Non Putri gawat non. Astaga, apaan sih mbak, bikin kaget aja. Emangnya nggak bisa ketok pintu dulu apa? Nggak bisa non, soalnya ini parah banget non. Parah kenapa mbak? Nyonya non, nyonya. Mama kenapa mbak? Nyonya sedang marah besar di meja makan. Marah-marah? Gara-gara apa? Gara-gara non Putri nggak bisa ngabisin bekal yang dikasih kemarin, yang 50 juta itu. Kok mama bisa tahu aku nggak ngabisin bekalnya kemarin? Aduh gawat. Tuh kan saya bilang juga apa, ini itu masalah besar non. Aduh gimana ini mbak, pusing banget. Nggak tahu mau beli apa lagi pakai duitnya itu. Mending non ke meja makan dulu deh, ngomong sama nyonya baik-baik. Tapi takut mbak, nanti kalau saya ditambah pakai duit 1 M gimana? Aduh. Kalau itu sih saya mau non. Ih mbak.